À la Renaissance, ou d'Alfred Jarry plus récemment. Il s'accapare la langue française, joue avec les mots, en invente, emploie du vocabulaire sophistiqué et utilise aussi du langage familier de l'argot. Pour la pièce qui va suivre, le jeu va être de faire apparaître, à partir de la thématique de la capelle, du couvre-chef, de la galure, le concept tellement contemporain de l'idée marketing. Deux mondes s'affrontent ici, ou plutôt deux égaux, deux personnages chacun voulant tirer à soi la couverture, avec pour seul véritable enjeu le pouvoir. Je ne vous en dévoile pas plus. Tableau A. La guerre des capelles. Où en étais-je? Page 6. Ouais. Oh, Tempora. Oh, Morès. Le voilà lancé dans les lyriques. Foutu. Rien de dire. Foutu. Tout ce qu'il y a de plus. Peut-être que tout n'est pas perdu. Foutu, foutu. Faut-il qu'en un jour, ô flatulente époque, n'ai-je donc tant vécu? Oh, splendeur d'antan, du couvre-chef uniformément vissé sur des tatajames rétives à son port martial. Ça sert à rien de patiner dans la nostalgie de se griser à la lyrique. Faut agir et pas qu'un peu, plus vite que ça. Et quand le marché n'est plus ce qu'il est. Arrête. Oh, être ce qu'on a été. Arrête donc de geindre, feignasse. Trouver une grande idée qui mobilise. Tout redémarre aussi sec, suffit de trouver l'idée. Et quand le marché... Suivra le marché, je t'en assure. Ce qu'on peut faire contre le marché. Arrête de pleurnicher sur le marché. Va voir ce qu'on va voir. Et même avec le marché... non, pardon. Ouais. Chaud, hein. Donc, je disais... je demande à voir, moi. Des idées, ça se trouve pas sous le sabot d'un cheval, hein. Peut-être sous le symbole d'un âne. Pouah. Une grandiose, lumineuse, bien plus qu'une idée, une conception globale du monde. Nous faut faire du symbole. Du symbole sur le marché. Mais oui, baudruche ouatée, nous nous positionnons d'emblée là où il faut. Et nous faisons de l'objet un concept. Là, je ne te suis pas. Fais travailler ta méninge. Le couvre-chef devient un concept. Et plus que cela, l'affirmation d'une conception du monde contre tout ce qui peut être désormais apatride, halogène et extérieur.
capelle. Ainsi la nombrons-nous désormais, devient un signe distinctif. Jusqu'à présent, ce type de galure signifiait surtout arriéré du profond. Là, on produit d'abord une pensée qui valorise son port. Et après, on ressort nos stocks avec le Bataclan qui l'accompagne. L'objet devient précieux, incontournable. Et là, ça va faire mal. Et ça ne manque pas de jugeote, n'est-ce pas? Je ne suis pas sûre que... Allons, plouyer. Tu vas suivre à la lettre mes conseils. Je te garantis que cela ne va faire ni une, ni deux pièces. Et même avec le marché? Le marché, c'est nous qui allons le faire et le défaire. Et nous y allons y faire qu'une bouchée. Je sais. T'as pris du poids ces derniers temps. Hey non mais oh! Régime, hein. Enfin, nous donnons un chef. Un chef et un projet. Un chef, c'est un chef. Un chef couvert du plus remarquable du cours du même nom. Et qui a ce qu'il faut, là où il faut. Et il était temps avant que nous glissions dans l'irrémédiable décadence. Et avec la capelle, ce sera pratique, hein. Celui qui l'a pas, qui ne peut pas oublier. Et celui qui l'a, c'est là tout de suite, qui ne pense pas ce qu'il est. Mais s'il la porte, mais sans y croire, je devine du premier coup d'œil. Et l'opportuniste, comment le repérer? Min Shafwin a été arrêté du premier coup d'œil. Et le traître, comment le démusquer? Tu veux eu de peur, mais c'est pas franc, hein. Je devine. Ça va être du gâteau. Et ça va connaître comme mon bon vieux temps. Baramine, nerf de bœuf, crotte poussée. Une sorte de croisade, hein. Et de nouveau, des têtes fièrement se dressent, recouvertes du vrai chapeau de Chine, l'auguste capelle. Et des regards s'infavitent sous la capelle. Des regards qui ne savent pas d'aller plus loin qu'ils peuvent voir. Qui ne savent pas de peut-être plus que leur cul. Des regards francs. Où est cet abruti de Gamelin? Il est parti inspecter les succursales. Depuis que le marché commence à fleurir, je sens qu'il y a aiguille sur roche. Il mettra pas ses pas sur les actions. On a bien verrouillé le système de répartition. Ah, je me méfie de plus en plus du faux cul. Il a déjà pris la main de ma fille, la fragile Janine. Le grand mouvement. Aide-moi. Oui. Le grand mouvement, le grand élan qui est le nôtre ne doit pas être sabordé par cette graine de traître opportuniste, ce renégat fiellonneux. Sang de navet, des nargues qui lui coulent dans les veines. Passant. Ne t'assure pas trop, mon ventru. Tu sais que ce n'est pas bon pour toi. C'est plus fort que moi. Ce faux cul merdeux, crâne de surcoin. Calme. T'as pris du poids ces derniers temps. Faut y aller doucement. Hein. Non, c'est bon. Arrête. On en était à où? Faut la voir, à l'œil. Et au bon. La chutney Shafwin. Ah, que dis-tu?
Depuis qu'elle est avec ce... Fauderche, nous ne pouvons plus garder un œil sur elle. Nous ne savons plus ce qu'elle va faire. Et je me méfie de plus en plus du sournois. Elle est trop aimable en ce moment. Je la connais, la Chef Mitchapouine. Nous devons toujours la garder à l'œil et au bon. Et tu crois qu'il oserait pour de bon comploter contre moi? Oui. Je voudrais être sûre de quelque chose. Cachons-nous sous cette table. Non. Les enfants qui se pointent. Mais qu'est-ce que tu fais? On a dit méfiance, méfiance. Oui, bah méfiance, méfiance. Méfiance, méfiance. La production s'envole. Une scène, une capelle pour couvrir le grand corps de la nation. Le marché flambe. On va imposer un nouvel ordre. Oh, tu tolères le nom de Dieu! Celui qui ne portera pas la capelle comme il se doit n'aura pas de roi sur ce sol. Bien dit. Tu tolères le nom de Dieu! On est la fille du chef. Janine, qu'est-ce qu'elle fait là, celle-là? C'est transpirative, interprétative. Hein? Elle voit l'avenir. Elles sont tout. C'est elle qui nous montre le chemin. Des voix. Encore des voix. C'est bien ma belle. Voilà pas qu'elle me trouve les oreilles, me crève les tympans, me traverse, me transperce et me tourne le bout en tous sens. Que me veulent-elles? Suffit là-dedans. Mais que me voulez-vous donc? Voix criailleuse, déchirante, c'est pas possible. J'aurais donc été choisie entre toutes. Tout part du chef et de la capelle admirable, puis une langue sans chose trappe ni double sens, et le reste du corps suit comme un seul homme. Nous entrons définitivement dans une ère nouvelle qui ne fait que commencer, et c'est pas peu dire. J'entends, oh j'entends, à n'en pas croire mes oreilles. Ainsi soit, une seule chapelure, une unique galure, la bien dite capelle, l'auguste et traditionnel que se porte bien qu'écrasé sur la tête, comme il faut bien après avoir déplié. Ô capelle, symbole de la dignité retrouvée d'une nation oubliée dans la turpitude et la bacchanale frénétique. Telle la petite bergère de Dorémy, je suis la petite servante du Seigneur. Je suis celle qui porte avec elle la parole. Tu l'as vu? Je l'ai vu. La petite a toujours été un peu simplette. Faut dire qu'elle l'imagine en pagaille. Oh, et que c'est censé tout ça. Et que c'est censé tout ça. Bien trop de mots. C'est comme dans la musique. Toutes ces notes, c'est fait pour vous décourager tout ça. Nous en garderons peu, mais bien solennel. Et chacun qui sortira de ma bouche aura son sceau et sera digne d'être utilisé. Je sais. Oui. Tu me coupes pas, hein? Et la tête, tout près de là. Capelle C'était mon idée. se dressera fièrement, indifférente au brouhaha langagier, et tout à l'écoute d'une belle langue et bien entendue comme il faut. Et donc voilà comment je les vois moi les choses. Et quand je dis que je les vois, c'est tout vu. Voilà Gaston pour la pucelle d'Orléans à présent. Je voudrais pas dire. Tout de même, Mais tiens, on pourrait organiser un grand défilé de la capelle. Et elle sur son cheval avec son armure étincelante. Et c'est pas mal du tout ça. Tu oublies que si c'est ta fille, c'est aussi la femme du Fauderche. Je me méfie de plus en plus du sournois. Elle est trop aimable en ce moment. Je la connais, la Chef Mitchapouine. Vaut mieux toujours l'avoir à l'œil et au bon. Et donc tu crois encore qu'il oserait pour de bon comploter contre moi?
cette table. Je les entends qui se pointent. Oui. Doucement, doucement, doucement. Doucement. Chut, ils arrivent. Et pourquoi ce serait lui qui l'emporterait tout le pactole? Le gros et l'ignoble Mégère sont un handicap pour l'avenir de notre marché. Renvoyons-les à Carouf, au musée des Rossignols et des usagers. Nous devons maintenant ratisser large. La capelle ne peut pas se porter uniquement à plat. Il faut que nous étendions son utilisation à des gens qui n'oseraient pas l'arborer aussi ridiculement attifés. Il faut déborder le créneau initial, qu'elle repose sur beaucoup de cerveaux avec plus d'élégance, sans craindre les grosses têtes prohibées par le chef qui n'a jamais été trop gâté de ce côté-là. Nous ne pouvons nous contenter d'un carteron de gâteux nostalgiques du passé. Nous devons maintenant ratisser large. J'ai des contacts avec de grands fabricants qui proposent des super prix avec de la main-d'œuvre pour rien. Avec leur aide, nous prendrons en main le mouvement. Mais le message qui m'a été transmis? Le message? Ah, ne t'inquiète pas. Il restera universel. Ce qui compte, c'est l'essentiel. Le message qui t'a été délivré est plus que jamais actuel. Légèrement bombé comme cela, ce n'est pas mal, qu'est-ce que tu en dis? Il faut dire que tu portes bien. Nous allons balayer les reliquats du passé. Assez des rétrogrades qui accaparent la mangeoire. Les diplodocus n'ont plus leur place dans notre mouvement. Nous devons construire un nouveau concept de l'appartenance. Et là, avec une aigrette? Ça fait un peu petit chien. Que va dire papa? Tu t'imagines, Sarah? C'est parce que t'es n'est pas qu'un peu. Il n'aura pas le temps de dire ouf. Déjà, on l'aura envoyé à Carouf. Étripaillons le gros pignouf et nous en finirons avec sa bouffe. Tu oses donc défier mon vieux? Viens, ça m'émoustille. Tu n'as encore rien vu, poupée. Quel homme, mon Dieu, quel homme. Qu'il est petit par la taille, mais grand par ailleurs. Entendu? Oui! Le coucou s'était bien installé dans le nid. Je l'écraserai de mes mains comme j'ai jadis tué le veau sous la mer. Et m'attez plus d'un là-bas dans les rizières et les doigts. Quelle époque! Tu n'en manquais pas là, mais il faut à cette époque-là. Mais que fera Janine? Elle aime son père. Elle l'aime-t-elle autant qu'elle aime son amant? Ah! Un père comme moi. Ça ne se compare pas. Oui. Je préfère ma fille à ma belle-fille. Oui. Ma belle-fille à sa voisine. Tout à fait. Sa voisine à ma cousine. Ma cousine à son voisin. Son voisin un peu plus loin. Le un peu plus loin à un Marsien. Ah, carrément. Et le Marsien à un Vénusien. Oh, tout à fait. Bah, toi, je vais arrêter. Comment savoir? Il nous faut un chef. Il nous en faut. Mais comment savoir lequel est le bon? Un chef, c'est un chef. Hein. Celui à qui on obéit aveuglément. Celui pour qui l'on meurt. Un chef. Ça, c'est la chienlit. Voilà, ça c'est dit. Mais qui est le chef? Le chef. C'est qui dans ce cas? Capitaine ou Canon? Capitaine ou Canon? Si c'est l'un, ce n'est pas l'autre. Il y en a un de trop. Faut te savoir. Je vais me renseigner. Je vais aller voir de mon côté. Je sens que c'est pas mon jour. Je crois qu'on ne serait plus du même côté.
Tu es du côté du traître? Ah non! Ah non, traître! Mais alors, on est du même côté. Pourtant, tu portes la capelle. Tu es du côté du traître. Non, le traître. Alors fais attention à ce que tu vas dire. On est ennemis. Salut. Tâche de plus te retrouver sur mon chemin. Salut. Tâche de ne plus croiser le mur. Voyez ce qu'ils veulent faire du fier emblème. La capelle 3e génération fait petites mains qui ne sont à coup sûr pas nationales. Voyez ce qu'ils en font, hein, du fier emblème. Hein? Ils l'ont vendu à 3 deniers pour des firmes halogènes. Regardez les traites là. Saccager notre marché. Mon invention, hein. Saint-Barthélemy à eux autres. J'ai beau prêter l'oreille, je n'entends plus toutes ces voix qui me parlent si bellement. Cela ne me dit rien qui veuille. Nous courons la catastrophe. Galons le bien nommé. Va pas traîner, je l'écraserai.
Je l'écraserai à coups de pied, finirai à coups de talon, et ensuite je balancerai mes chaussures. Ainsi sera préservée la capelle et le grand mouvement qui l'accompagne et que veut s'aborder le minable avorton. À la solde de l'ennemi éternel, je défendrai aussi la belle langue classique et notre langue nationale, oui, et ses balancements rhétoriques qui font notre fierté. Muse, à mon secours! Embauchons le bagouin, sus au boitreux, à mort l'affreux. Assez d'archaïsme. Chassons cette enflure caduque et périmée, chétif de la tronche, rachetot du bulbe, agité de la capelle, goulu à l'alphabet et tronc insubmersible. Retenez-moi, à moi mes fidèles, et éradiquons l'imbestilescence. Nettoyons le mouvement de ce sinistre en triste déstabilisateur. Je vais la crever, moi, la seule petite charogne. Assez d'archaïsme. Chassons cette enflure caduque et périmée. Nos idées sont aussi vieilles que le monde. Il faut d'autant plus les gérer avec les outils du futur. Soyons résolument modernes. Minucicisme malodruant pesé, combien tes os les uns après les autres avant que je ne te les défroisse. Sang de navet, courbe ta petite tête, à la niche, caniche. Tout dans la tronche, rien dans le bide. Viens là, en face de moi. Tu tiendras pas 5 secondes, mauviette à sa maman. Je vais te briser les noces, les osselets, en miettes, la mauviette. La mauviette. Je vais lui péter les dernières chiailles qui restent à la baudruche emplumée. La crever juste ce qu'il faut, là où il faut. Pas dans le museau, gros plein de soupe. Haro sur le bidet. Gonflette, ta gueule, galon talonnette. Je vais t'effacer en moins de 2, te dégommer comme de la surface du globe et éparpiller tes membres pourris aux 4 coins de notre hexagone national. Ah, la vipère. Elle en suppure de cracher son venin. Elle en crève de l'avaler. Je vais la crever juste ce qu'il faut, là où il faut. Je vais le... Ah, gloserie d'Alali. Ah, gloserie. Être minime. À la liche, au pied, à la botte. Ça veut jouer les molosses, les pitbulls. Ça veut planter ses petits crocs dans mes choses et mon gras. À la niche, au pied, cabot. Le caniche qui veut se faire plus grand que la voix de son maître. Être minime, nafton orthopédique. Viens là, en face de moi, faire un bras de fer, raclure de bidet. Tu tiendras pas 5 secondes. Je vais te briser les nonos, les osselets, en miettes, la mauviette. Reliquat d'avorton. J'en ai maté d'autres, macaque d'outre-colonie, felouse de bled, niaqué, et j'en passe, et pas qu'un peu. Sous peu va être son Waterloo. Le coucou s'était bien installé au chaud. Va dégager le serpenteau. Gros plein de sac. Haro sur le bidet. Va mourir le gros sac sans vergogne. Hurrah! Après s'être ainsi égratigné de loin, chatouillé l'ego en préliminaire, bien vicelard, bien sournois, après s'être échauffé le gosier,
Ils s'écrasent, n'y tenant plus l'un sur l'autre. Frisson, frisson, cataclysme, cabre-toi, tends, suspends ton cours, c'est le moment ou jamais. Peau de limaçon, voici l'heure décisive, entre toutes, assez tornicoté autour du pot. Plus de gonflettes à la cantonade. Va bien voir ce qu'on va voir. Haro, haro, hurrah, hurrah! Si c'est pas du rififi qui s'annonce, je veux bien sussauter mon aigrette jusqu'à la broute. Arrive d'abord Bagoinf, armé de son verbe puissant. Éclair, éclair, il se précipite, et les mots lui viennent à la bouche comme un fleuve sorti de son lit. Hurrah! Hurrah! Hurrah pour le beau et l'unique! Ça, c'est un chef! Fais marcher ta matière grise! Tu le sais! Oh, le meilleur! Sois coriace! Tu l'auras le vorace! En reste quoi, Ganelon? Essaie de dégrainer, mais à peine déjà, tac, et bing, oh, oh. Il en est tout morceau qu'au sucre crevassé de bas en haut par les fions, tombant de la bouche auguste de l'organe, superbe semeur d'apostrophes. S'en relève le foireux et tente la réplique. Ganelon, tu vas le sentir, ta douleur. Tu vas la sentir, ta douleur. Tiloquette, frappant de tous côtés, dans le vide de ses bras tressautants, tente le coup de pied en vache, n'effleurant même pas le lourdin, et pavoise et boit, petit lait, comme s'il en pleuvait. Et te faire ravaler en gueule tes mots, faire ravaler en liquide, en mouillir tes syllabes et consonneries chiasseuses, et tu te souviendras même plus comment tu t'appelles. Bagoinf ricane l'immonde, Ganelon écume, tout écrasé de la suffisance du rebondi qui plastronne de long en large l'insulte joyeuse à la bouche écumante. Il croasse, ricaneur, fait toutes les parades du fier à bras d'honneur, écrase son substantif, boit l'homoncule qui tressaute et tente, petit, d'être à la hauteur de la joute. Et même, oh pauvre, c'est celle à licence poétique. Non mais vous entendez un peu ce qui en sort? Oh, le maigrichon du vers et de l'anathème, le chiche du phonème, le besoignon de l'épithète. À quoi ça servirait donc de se battre contre ce gros-là, si c'est pour qu'au final, il m'écrase? Hurrah pour lui! Haro pour l'autre! Haro sur l'autre, hurrah pour lui. Haro sur l'autre! Hurrah pour lui! Haro sur... Hurrah sur... Haro l'autre! Hurrah pour! Hurrah sur! Ourvari! Chiasme! À moi la rhétorique et sa figure ajourée. Qu'il gueule le grassouille! À moi trop hardi, syllabes séditieuses et métaphores chantonnées et doctes synecdotes. Et bien sûr, aussi chic notes bien senties, faut pas s'en priver non plus. Le monde appartient à ceux qui savent danser au-dessus d'eux-mêmes et faire valser, et se osent du coup à faire valser avec eux les métaphores. Et voilà! C'était par une nuit pétrie d'adjectifs, et la lune tombait blafarde comme un couteau sali. Et voilà! Vous voulez que je vous en chantonne une à ma façon? Et toi, Félon, je te ferai marcher tout devant et te ferai valser sur le boulevard des Allongés. Et Ganelon s'enlisait, recouvert de la suffisante faconde.
n'ayant pour lui répondre que de petits crevards octements, des couinements suissards. On ne donne pas cher de sa peau, de glabre, de son petit corps souffroteux, ballotté comme un sapin dégarni en janvier d'une poubelle à l'autre. Un chef est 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 un chef. Un chef est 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 un chef. Le grassouille tournoie ivre de suffisance. Il apostrophe à qui de mieux cieux assemblé et le monde entier, tant qu'on y est, et qui est là le content. À moi, et que sur les têtes pavoisent les authentiques Black Capelle, et non pas la torve hérésie qui la dénature. À moi les tenants de la sainte chapelle, et si haine m'en soit témoin. Le clan des Gagnelins, en pleurs, à chaudes larmes, l'ignoble brute récupératrice de l'emblème sacré va-t-elle terrasser crâne d'œuf, qui en un pas, qu'un peu dans le citron, mais qu'a du mal, le pauvre rêve, avec la logique médiatico-spectaculaire qui n'a Dieu que pour les batteurs d'estrade, muscles en saillie et dents sorties. À quoi ça sert? À quoi ça servirait donc de se battre si c'est pour au final perdre devant ce gros plein de sacs? Triompheras-tu impunément? Il parle les normes de toute sa suffisance, ventripotence. Relève ta face, aussi grand. Debout! Relève ta face, Persigan! Tu es le chef! Tu es le meilleur! Je l'ai dit! Car moi, Galon, je me relève en sournois. Un coup de pied, sournois dans le tibia. Crac! Oui! Crac! Crac! Et patatras! Le chef sera... Taboum! Taboum! Voilà qu'il tout y met tombe! Le grassouilla plus bas que terre! Le lard secoué en tous sens! Depuis son épicentre tombe! Tombe! Et tombe! De tout son poids! Splash! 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 Te voilà maintenant sur le sol. Tortue ingambe. Tu triomphais. Bouge maintenant, ridicule charbonneau. Bras et jambes qui se tondent et tentent de battre l'air, et font, se précipitent Ganelon sur la brioche, auguste et bondi, grisé, tel bambin sautillant sur trampoline. Le clan Gagnelin reprend espoir, tandis que s'effondrent les tenants de Bagouin. Il l'a eu, à la traître. Le voilà sur le sol, incapable de se relever. Croyez-vous qu'ainsi, on peut vendre pour 3 francs et 6 sous la peau d'un bagoinfre avant de l'avoir aussi est mort? Que nenni. Gloria in excelsis, il rotationne, rapte d'une demi-coudée, fait glisser le lard sur la gauche et retombe sur le côté, écrasant le minuscule qui n'en peut. Mais, oh, quoi y en va? Craille comme une volaille saignée à blanc. Par ici la monnaie, les paris sont ouverts. Qui croyez-vous va donc manger la capelle jusqu'à la corde? Qui? Tu triomphais, Felon! Tu me voilà moins que rien! Pas si vite! Je t'ai tout fait! Pas si vite! Il lui arrache les yeux en vache, lui ploie la langue, lui cloue le bec à coups répétés. Splash! Plein! Suffit qu'on lui tire sur le boyau et l'autre par l'oreille pour que ce dernier, dans un ultime effort, arrache sauvageusement les yeux de la tête. Aïe! L'autre, alors, lui casse les dents une à une, lui crevasse mort la face
et lui retourne l'occiput, en moins qu'il le faut pour le dire. Le premier s'agrippe à son nez, Qu'il arrache d'épaisse un quart de joue et lui enchemine au fond du tuyau de la vessie jusqu'au poumon. C'est trop, c'est trop. Il tente une enfaussade parallèle à les deux doigts dans le gosier. Non, non, c'est ignoble. Ça ne se fait pas. Et de faux fils en aiguille. Horreur, horreur. Stupéfaction et stupéfaction. Horreur. Éclat d'amertume. Bourzinguer à ma démitude. Pouac, pouac, sonématine, chantant chanteur Zozio, gazouillet plus glaireux, ils sont en train de mourir écumants. succombent l'un l'autre à l'excès de leur rage, s'arrachant qui boyau, qui trombine, coups de boule dans les naseaux, coups de genoux dans les grelots. S'étripaillent furieusement les deux, jusqu'à plus n'être que placenta, avachie, et leur mère même n'y reconnaîtrait pas ce qu'elles ont un jour, par mégarde, éjecté. Allez donc retrouver plutôt une aiguille dans un tas de foin. Ô triste fin de deux capitaines de guerre et d'industrie. Cesse le combat, faute de combattants. Crie la lit, crie la lit. Là, il n'y a plus de chef. Deux, il y en avait deux. Oh. Deux, il y en avait deux. Et maintenant, il n'y en a plus. Plus d'un chef, il a plus de chef. Plus d'un chef et là, plus de chef. Bien dit. Les chefs, où sont les chefs? Oh, les chefs. Où sont les chefs? Notre vieux chef est mort. Viva la nouvelle chefesse. Qu'allons-nous faire maintenant? Que va devenir le fond? Allons enterrer les charognes. Et là, il n'y a plus de chef. Je crois reconnaître ce bras. Ah, une affaire qui marchait si bien. Qu'allons-nous faire maintenant, son chef? Et maintenant, le projet. Et là, Capelle. Que va devenir là, Capelle? Ne vous en faites pas. Les fonds sont entre de bonnes mains. Que voulez-vous dire par là? Maintenant, vous pourrez le dire au féminin. La chefesse veille au grain. Les voix rondes et sacrées me reviennent. Oh, Gloria, Gloria! Le vieux chef est mort. Longue vie à la chefesse. Longue vie à la chefesse! Avons-nous besoin d'un chef? Si, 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 non, non, non. Non, si, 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 non, non, non. Nous sommes décidés de choisir en liberté, de ne plus rien acheter dans ce foutu marché. Si, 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 non, non, non. Si, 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 non, non, non. Nous n'écoulons plus de chef. Si, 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 non, non, non. Nous voulons nous en passer. Si, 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 non, non, non.
Bravo. On n'a plus de mots là. Bah, bravo à tous, bien Damien, venez tous saluer là. Et venez aussi Annie, Viviane et les musiciens, merci aux musiciens. Bravo à tous, vous avez été extraordinaires, vous avez tout tenu d'un bout à l'autre. Super bravo. T'as un mec qui... Et on va ouvrir et se rafraîchir et on va se retrouver dans le hall pour échanger avec plaisir. Et voilà, bravo, bravo, bravo.